أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih diberi oleh Allah peluang serta kesempatan untuk bersama-sama hadir berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap ibadah yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja kita tunaikan, ianya mendapat taufik, ianya diridai serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan birru al-walidaini, yaitu berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah. Dalam satu hadis yang sahih riwayat Imam Ahmad fi musnadihi, bahwa Rasulullah mengatakan, man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi wa yuzadu lahu fi rizqihi fal yabirra walidayhi wal yasil rahimah. Sesiapa yang nak dipanjangkan umurnya oleh Allah, sudah kita jelaskan menurut ulama apa yang dimaksud dengan panjang umur. Wa yuzadu lahu fi rizqihi, dan sesiapa yang nak ditambahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka lakukan dua perkara. Yang pertama, kalau nak panjang umur dan bertambah rezekinya, hendaklah ia berbuat baik kepada kedua ibu dan ayahnya. Yang kedua, hendaklah ia menghubungkan tali silaturrahim. Adapun fokus utama kita pada wasiat Rasulullah SAW yang kita sebutkan pada malam hari ini dan sebelumnya berkenaan dengan berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah. Adapun berkenaan dengan hukum silaturrahim, makna silaturrahim, insya-Allah ini akan kita teruskan dan kita huraikan nanti pada wasiat Rasulullah yang berikutnya. Dalam hadis ini Rasulullah menyeru kepada kita semua sebagai umatnya untuk senantiasa berbuat baik kepada kedua ibu ayahnya, dan juga Rasulullah berpesan serta berwasiat kepada kita semua untuk mentaati dan berbuat baik kepada kedua ibu dan ayah kita. Ini karena berbuat baik, taat
dan berbakti kepada kedua ibu dan ayah merupakan perkara yang amat penting sekali di dalam agama seseorang. Bahkan berbuat baik kepada ibu dan ayah ini sangat berkaitan rapat sekali. Maknanya ianya talazum, ianya berkaitan, ianya bersamaan dengan apa? Dengan hukum mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya di sini bahawa di dalam Al-Qur'anul Karim Allah menyertakan berbuat baik dan berbakti kepada ibu dan ayah, betul-betul perintah Allah ni selepas Allah menyeru kepada hambanya untuk mentauhidkan Allah dan tidak mensekutukannya sama sekali. Jadi hukum ataupun berkenaan dengan tauhid dan akidah seseorang, ianya bukan hanya berkenaan dengan rukun iman yang 6 tu sahaja, tuan-tuan dirahmati Allah, tetapi ia ada juga berkaitan rapat sekali dengan berbuat baik kepada kedua insan yang Allah sebut di dalam Al-Quran, iaitu kedua ibu dan ayah. Allah mengatakan dalam firman-Nya surah An-Nisa ayat 36. Ini pembahasan ibu dan ayah ini amat urgent sekali dan essential, tuan-tuan, amat penting. Sebab apa? Sebab mungkin di antara kita hampir keseluruhnya tahu apa yang dimaksud berbuat baik kepada ibu dan ayah, apa yang dimaksud dan derhaka kepada ibu dan ayah. Tahu maksudnya, belum tentu kita betul-betul melaksanakannya. Ada orang yang terlepas pandang yang kita jelaskan pada minggu sebelumnya. Hubungannya kepada Allah, Masya Allah, A+. Sangat-sangat perfect kita katakan. Tapi kepada ibu dan ayahnya, dia terlepas pandang. Dan pada saat itu dia berfikir bahawa ibadah yang dia tunjukkan kepada Allah, ketaatan yang dia tunjukkan, dia lakukan kepada Allah tu cukup satu-satunya menyelamatkan dia. Sehingga dia tidak memperduli ataupun sehingga ia mengabaikan hubungan dia kepada ibu dan ayahnya. Masya Allah. Ini kesan dan efeknya, tuan-tuan dan dirahmati Allah sekalian, sangat-sangat mungkin sekali ibadah seorang hamba yang taat kepada Allah tetapi derhaka kepada ibu dan ayahnya atau salah satu di antara keduanya akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal a'yadzu billahi min zalik. Sebab tu saya pesan untuk diri saya dan kita semua berkenaan dengan berbuat baik kepada ibu dan ayah. Ini sangat berkaitan rapat sekali dengan hukum akidah ataupun mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya apa, tuan-tuan? Dalil yang mengatakan bahawa berbuat baik dan taat kepada ibu dan ayah ini betul-betul berkaitan dengan mentauhidkan Allah. Di dalam surah An-Nisa yang kita sebutkan tadi, ayat 36, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Di dalam firman ini Allah menyeru kepada setiap hambanya, wahai hambaku, sembahlah aku, kata Allah. U'budullah, sembahlah olehmu akan Allah Subhanahu wa taala. Wala tusyriku bihi syai'an, dan jangan sekali-kali engkau melakukan perbuatan syirik kepada Allah dengan sesuatu apapun, dengan sikap dan perbuatan apapun. Satu di antara perbuatan syirik yang sudah kita jelaskan sebelumnya adalah riya. Jadi syirik bukan hanya menyembah selain daripada Allah atau meletakkan makhluk sama posisinya dengan Allah, tapi termasuk kategori syirik, bahkan kategori syirik yang paling ditakuti oleh Rasulullah, yaitu asyirku al-asghar, syirik kecilnya
yaitu riya. Jadi dalam ayat ini Allah menyuruh untuk kita senantiasa beribadah kepada Allah dan tidak mensekutukannya dengan apapun. Kemudian di dalam firman ini Allah menyatakan huruf ataf bukan thumma, tapi direct. Selepas Allah perintahkan menyembahnya dan melarang hambanya untuk jangan mensekutukannya, Allah juga memerintahkan bil walidaini ihsana. Betul-betul tepat selepas Allah perintahkan kita menyembah dan jangan mensekutuinya, yang ketiga Allah seru apa? Hendaklah engkau berbuat ihsan, hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu dan juga ayahmu. Berbuat baik di sini adalah sama ada melalui al-qawli, yaitu perkataan dan ucapan, ataupun juga al-fi'li, melalui perbuatan. Maknanya belum lagi dikatakan seseorang itu benar-benar berbuat baik dan berbakti kepada kedua ibu ayahnya kalau dia cuma menunjukkan kebaikannya melalui ucapan tapi tidak perbuatan. Perbuatan boleh jadi kita nampak ya, salah satu contohnya muka masam di hadapan ibu dan ayahnya. Dia tidak mengucapkan sesuatu yang menyakiti hati ibu dan ayahnya, tapi sikap dia, perbuatan dia seperti masam muka dia. Wajhun abus dalam bahasa Arabnya. Ini juga bentuk kederhakaan kepada ibu dan ayah. Jadi Allah menyertakan kalimat ataupun pesannya di sini berkenaan dengan berbakti kepada ibu dan ayah betul-betul selepas Allah memerintahkan kita untuk menyembahnya dan tidak sama sekali mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Faka'anna bainahuma. Maka dari ayat ini dapat kita lihat dan dapat kita ambil kesimpulannya, seolah-olah berbuat baik kepada ibu dan ayah ini dengan beribadah serta menyembah Allah dan mentauhidkan Allah adalah dua perkara yang talazuman wartibatan, dua perkara yang tidak dapat dipisahkan. Maknanya ianya bersamaan. Maksudnya la takfi al-ibadah ma'al uquq. Tidak cukup seseorang itu hanya menjaga ibadahnya kepada Allah, tetapi dalam masa yang sama dia derhaka kepada ibu dan ayah. Allahu Akbar. Saya sebut pada minggu lepas bahawa sesuatu yang tak disedari, dan ini tak disedari maksudnya mereka menyangka bahawa hukumnya ringan, tak ada apa, tapi ini bentuk kederhakaan kepada Allah, dan boleh jadi efeknya ibadah dia yang dia rasa hebat tu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan hadis Rasulullah ridallahu fi ridha al-walidain. Keridhaan Allah itu bergantung juga kepada keridhaan kedua ibu dan ayah. Fasakhatahu fi sakhati al-walidain. Kemurkaan Allah juga terletak kepada kemurkaan kedua ibu dan ayah. Banyak berlaku perkara ini terutamanya pada saat ibu dan ayah itu sudah tua, rentah dan lemah, tambahkan lagi nyanyok. Anak tadi merasa disusahkan oleh ibu dan ayahnya ini. Ini ujian bagi anak. Dan berbakti kepada kedua ibu dan ayah ini juga tuan-tuan dirahmati Allah bukan hanya haknya ketika mereka masih hidup, tapi termasuk juga orang tua kita pada saat mereka sudah meninggal dunia. So dituntut di sini berbakti kepada kedua ibu dan ayah semasa mereka hidup dan juga selepas mereka wafat. Jadi ayat ini tadi dapat disimpulkan bahawa tidaklah cukup menjadi penyebab penyelamat manusia ini hanya beribadah kepada Allah, tetapi dalam masa yang sama dia menderhakai ibu dan ayah. Juga tidaklah seseorang itu dikatakan sudah melakukan perbuatan ihsan kepada kedua ibu dan ayah, tetapi dalam masa yang sama dia
mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Lianna min tabi'atil ibadah, karena ibadah ini pada dasarnya adalah al-imtithal wa ta'ah, tunduk dan taat. Fala tatimmul ibadatu illa bihima. Jadi tidaklah sekali-kali ibadah manusia ini sempurna tanpa dua perkara ini tadi. Tanpa dua perkara ini tadi maksudnya mentaati Allah, mentauhidkan Allah, menyembah Allah, serta berbuat baik kepada ibu dan ayah. Wal 'uquq, asyan wastikbar. Derhaka kepada ibu dan ayah ini merupakan perbuatan maksiat dan dikategorikan orang yang melakukan perbuatan sombong, takabur. Dan sombong ia merupakan satu malapetaka yang dapat membinasakan dunia dan akhirat manusia. Tidakkah kita melihat contoh yang telah Allah jelaskan dalam Al-Quranul Karim berkenaan dengan iblis yang dihalau daripada syurga? Satu di antara penyebab utama adalah ia sombong, tidak nak mendengar serta mentaati perintah Allah untuk sujud kepada Adam. Dan dalam satu hadis juga yang diriwayatkan oleh Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, apa kata Mu'adz? Awsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi 10 kalimat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku dengan 10 perkataan, maknanya 10 perkara, 10 nasihat. Apakah 10 nasihat tersebut yang Rasulullah wasiatkan kepada Mu'adz bin Jabal? Yang pertama, la tusyrik billahi syai'an. Jangan sekali-kali engkau mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Dan saya juga ingin mengingatkan kepada kita tuan-tuan dan ibu ayah yang dirahmati Allah, perbuatan syirik di sini bukan hanya semasa kita hidup, tetapi yang paling menentukan di sini adalah pada saat kita nak meninggal tu. Karena amalan dan hukum baik atau buruknya manusia ini bergantung pada akhir hayat dia, bukan lo ni tuan-tuan. Mungkin saat ini anda merasa saya tak ada melakukan perbuatan syirik kepada Allah, kemarin tak ada, sehingga kita merasa wallahu alam ada sikap ujub, merasa boleh kontrol, jaga diri untuk tidak melakukan syirik. Padahal yang menentukan dia syirik atau tidak tu, yang paling utama sekali bukan hanya hari ini, tapi pada saat dia meninggal dunia tu. Innamal a'mal bil khawatim. Amal ibadah ini ditentukan, kata Rasulullah SAW, berdasarkan akhir kehidupan seorang tu. Maknanya boleh jadi, kata Rasulullah, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlul jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa az-zira' fa ya'malu bi'amali ahlin nar fa yadkhuluha. Boleh jadi di antara kamu ada orang yang soleh dari akhir balik sampai tua, orang yang rajin beribadah, orang yang taat kepada Allah, kata Rasulullah. Tetapi malangnya pada saat dah dekat az-zira', ini maknanya kias, contoh yang Rasulullah berikan kepada kita bahawa dah dekat betul hari kematian dia melakukan perbuatan ahli neraka, sehingga pada akhirnya ia adalah golongan penghuni neraka. Wal'iyadzubillah min dzalik. Sebab tu pesan yang pertama ini saya ingin ingatkan diri saya dan kita semua, jangan pernah berfikir anda dan saya boleh defense ataupun boleh mengawal diri mengalahkan sifat syirik. Sebab Nabi mengatakan, asyirku fikum akhfa min dabibin namli. Syirik
yang ada pada dirimu ini lebih ringan, lebih mudah meresap ke dalam hati dan dirimu, lebih ringan daripada langkah semut. Mafhum hadis ini salah satunya adalah mudah betul manusia ini melakukan perbuatan syirik. Nampak? Siapa yang cakap? Seorang nabi, ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yang tidak berbicara menuturkan suatu perkara syara' dengan hawa nafsu, melainkan daripada wahyu Allah. Mudahnya syirik masuk ke dalam dirimu. Hadis ini Nabi juga menyuruh kepada kita, hati-hati, jangan sombong. Jangan rasa dah boleh kawal diri daripada melakukan perbuatan syirik. Sebab ianya sangat mudah dilakukan oleh hamba Allah ni. Dan dia kadang-kadang tak sedar. Sa'adullukum ala amalin idza amiltahu adhhaba anku sigharu syirki wa kibaru. Ku ajarkan satu doa, kata Nabi. Ini satu doa ni untuk protek diri kamu agar tidak melakukan perbuatan syirik, sama ada syirik kecil ataupun syirik besar. Doa ini sudah kita share sebelumnya, dan saya harap kita semua mengamalkan doa ini setiap harinya. Doa tersebut, Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Siapa yang mengamalkan doa ni, mengamalkan di sini bukan hanya secara lafziah sahaja, tapi dia hayati dan fahami isi kandungan doa yang diajarkan Nabi ini, maka ia akan terhindar, kata Rasulullah, daripada melakukan perbuatan syirik, sama ada syirik itu kecil ataupun syirik besar. Dan syirik ini padahnya apa, tuan-tuan dan rahmati Allah? Dapat memusnahkan seluruh ibadah manusia. Walau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. So, pesan yang pertama yang disampaikan oleh Rasulullah kepada Muaz dan juga kepada seluruh umatnya, jangan sekali-kali mensekutukan Allah. Jadi kalimat syirik ini sangat-sangat mudah, ataupun perbuatan syirik ini sangat mudah ya dilakukan oleh manusia. Contoh juga, alhamdulillah, nasib baik ada Pak Agad ni. Kalau tidak dah habis, dah masuk perompak dah. Nasib baik ada kamera ni. Kalau tidak, tak tahu jadi apa. Untunglah ada kamu yang tolong saya. Untunglah ada doktor tu yang periksa dan juga rawat saya. Untunglah ada si fulan tu yang bantu saya. Kalau tidak, tak tahu jadi apa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boleh kita mengatakan orang lain menolong kita, tapi bukan bersamaan dengan Allah. Alhamdulillah, dengan izin Allah. Anda sebut bukan dan, tapi kemudian. Dengan sebab yang Allah berikan melalui makhluknya. Sebab itu dalam bab akidah ini sesuatu yang sangat sensitif. Kadang-kadang ucapan, sikap dan perbuatan kita tanpa kita sedari, kita telah melakukan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Rasulullah, la tusyrik billahi syai'an, jangan sekali-kali engkau melakukan perbuatan syirik kepada Allah dengan sesuatu apapun. Wa in kutilta wa hurikta, meskipun engkau mati, terbunuh ataupun terbakar. Maknanya apapun yang berlaku, meskipun ini menyangkut nyawa dan keselamatanmu, jangan sekali-kali engkau mensekutukan Allah, kata Rasulullah. Yang kedua pesan Rasulullah, wala ta'ikna walidaik, jangan pernah sekali-kali engkau derhaka kepada ibu dan ayahmu. Wa in amaraka an takhruj min ahlika wa malika,
Meskipun pada saat itu ibu ayahmu memerintahkan engkau untuk meninggalkan keluarga termasuk istrimu dan juga hartamu. Jadi dalam bab ini ada perbincangan di antara ulama. Memang ada diriwayatkan bahawa seseorang pernah menjumpai Abu Ad-Darda. Ketika itu ia menyampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita sebutkan tadi. Maksudnya, kalau ibu dan ayahmu menyerumu untuk menceraikan istrimu, meninggalkan hartamu, maka engkau patut mentaati perintah ibu ayah tersebut. Jadi, apakah ini sifatnya mutlak? Mana kalau ibu ayah kita tak suka dan tak berkenan contohnya kepada menantu atau istri kita, dia suruh cerai, maka kita wajib taatkah? Ini saya maksudkan tadi, ada khilaf ulama di sini. Memang pernah berlaku pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bahwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sendiri pernah menyuruh anaknya Abdullah bin Umar untuk menceraikan istrinya, dan Abdullah ibnu Umar mentaati perintah Umar bin Khattab. Begitu juga Abu Ad-Darda ketika ditanya oleh seorang lelaki, orang tuaku menyuruhku untuk menceraikan istriku, jadi apa yang perlu aku lakukan? Jadi kata Abu Darda, saya tidak suruh dan tidak larang. Tetapi dalam hadis yang sahih, memang Rasulullah mengatakan mentaati ibu dan ayah itu lebih aula dan lebih utama. Tetapi dalam satu riwayat juga, seorang imam yang bernama Ahmad ibn Hanbal pernah ditanya oleh seorang lelaki, "Wahai imam, ibu ataupun ayahku memerintahkan aku untuk menceraikan istriku, dan bukankah ini juga tidak bertentangan dengan apa yang telah disebut oleh Rasulullah, mentaati perintah orang tua ini tadi adalah sesuatu yang patut dilaksanakan?" Maka apa jawaban Imam Ahmad bin Hanbal? La tutalliqha, jangan kau ceraikan dia. Tapi bukankah Umar dulu pernah memerintahkan anaknya Abdullah untuk menceraikan anaknya, dan Abdullah mentaati perintah Umar tersebut? Maka apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Hal abuka Umar? Ayah kamu itu apakah sama seperti Umar imannya? Itu maksudnya. Jadi di sini maksudnya juga, tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya katakan tadi tidak mutlak. Kalau ada perintah orang tua seperti itu, katakan satu di antara perintah tadi ceraikan, maka kita tengok juga orang tua kita ini tadi, adakah dia orang yang dekat kepada Allah? Adakah dia menyeru untuk menceraikan istri ini tadi pula? Istri yang bagaimana? Kena perhatikan juga. Karena apa? Karena kata Rasulullah, innamat ta'atu fil ma'ruf. Taat ini hanya tertakluk kepada perkara yang ma'ruf, yang tidak bertentangan dengan syarak. Tapi kalau istrinya salihah, taat kepada suaminya, menghormati orang tuanya, menghormati ibu dan ayah mertuanya, taat kepada Allah, dia jaga dirinya, dia jaga marwah suaminya. Jadi apa alasan untuk menceraikannya? Sebab Umar bin Khattab radhiyallahu anhu menyeru Abdullah tadi karena ada di sisinya satu kelebihan. Apa? Ilmul yaqin, firasat. Ini bukan semua orang ada. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, hadis yang disebutkan oleh Rasulullah ini tadi, meskipun kedua ibu dan ayahmu menyuruhmu untuk meninggalkan keluarga dan hartamu, engkau hendaklah mentaatinya. Tetapi dengan syarat, menyeru ini tadi bukan dalam perkara yang maksiat. Yang ketiga, wasiat Rasulullah, wala tatrukna salatan maktubah muta'ammidan. Jangan sekali-kali engkau meninggalkan salat fardu secara sengaja. Fa inna man taraka salatan maktubah, ini karena siapa yang meninggalkan salat fardu secara sengaja, faqad bari'at minhu dhimmatullah, sungguh Allah melepaskan dirinya daripada hamba tersebut.
maknanya ia tidak lagi dilindungi dan dipelihara oleh Allah, termasuk juga tidak mendapat rahmat Allah. Yang keempat, wala tashrabanna khamran fa innahu ra'sa kulli fahisha. Pesan Rasulullah yang keempat kepada Muadz bin Jabal, jangan sekali-kali minum arak, karena arak ini merupakan kepala bagi semua keburukan dan perbuatan keji. Fa innahu ra'su kulli fahisha. Kenapa dikatakan bahwa arak ini merupakan kepala pengetua bagi semua keburukan dan kekejian? Karena apabila seseorang itu meminum arak, maka yang paling pertama sekali akan dirusak oleh arak ini tadi adalah akal dia. Dan akal ini peranannya adalah untuk menghalang seseorang tadi daripada melakukan perbuatan keji dan mungkar. Apabila akalnya sudah rusak, maka akalnya tidak mampu lagi untuk menghalanginya daripada melakukan perbuatan keji dan juga mungkar. Yang kelima, wa iyyaka wal ma'siyah. Jauhilah semua jenis dan bentuk kemaksiatan, kata Rasulullah. Sama ada maksiat yang nampak ataupun yang tak nampak, zahir ataupun batin. Kenapa? Fa inna bil ma'siyati halla sakhatillah. Karena setiap perbuatan maksiat yang dilakukan oleh manusia ini, secara tidak langsung dia telah mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, wa iyyaka wal firar min az-zahfi wa in halakan nas. Kata Rasulullah, jangan sekali-kali menjadi orang pengecut. Maknanya jangan sekali-kali lari daripada peperangan ketika menghadapi orang-orang kafir. Meskipun pada saat itu ramai daripada sahabatmu orang yang berjihad dan berjuang pada saat itu, ramai mereka yang syahid. Kemudian yang ketujuh, kata Rasulullah, wa idza asaban nas mutan wa anta fihim fathbut. Apabila berlaku kepada satu manusia, satu kaum, berlaku apa? Berlaku wabak dan juga ta'un, dan pada saat wabak itu berlaku engkau ada di situ, fathbut, maka kekallah kamu di situ, jangan keluar. Karena wabak ini boleh berpindah kepada orang lain yang engkau pindah tempat tadi. Kemudian wa anfik ala iyalik min turika. Belanjakanlah hartamu untuk keluargamu. Maknanya dengan lebihan hartamu engkau belanjakanlah harta tersebut untuk keluargamu. Sebab itu Rasulullah mengatakan afdal dinar yunfikuhu ar-rajulu ala iyali. Sebaik-baik dinar, sebaik-baik ringgit yang dimiliki oleh seseorang adalah bukan mereka yang simpan duit itu berpuluh tahun, tapi mereka yang membelanjakan sebahagian duit yang dia ada itu untuk keluarganya. Untuk keluarganya. Jadi Rasulullah berpesan, belanjakan sebahagian harta yang engkau miliki. Untuk siapa? Untuk keluargamu. Jangan kedekut dan bakhil. Kemudian juga kata Rasulullah, wala tarfa'anhum 'asaka udaba. Jangan sekali-kali ketika engkau mendidik anak-anakmu, khususnya pada waktu mereka kecil, dengan memukul mereka menggunakan tongkatmu. Maknanya jangan keras dan kasar sehingga ini mencederai fizikal mereka. Ini tidak dibenarkan dalam Islam. Dan yang ke-10, akhifhum fillah. Pesan Rasulullah SAW, engkau hendaklah senantiasa mengingatkan keluargamu untuk senantiasa takut kepada Allah
subhanahu wa ta'ala. Inilah pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada siapa tuan-tuan? Kepada Muaz bin Jabal. Dalam hadis yang lain riwayat Amr bin Marrah al-Jihni radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang lelaki pernah menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, syahidtu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah. Dan aku bersaksi, kata lelaki tadi, bahawa engkau adalah utusan Allah. Dan juga ya Rasulullah, di hadapanmu ini, aku berikrar, mengakui, sallaitu al-khams, aku menunaikan salat 5 waktu. Wa addaitu zakata mali, dan aku menunaikan zakat hartaku. Wasumtu Ramadan, serta aku menunaikan puasa pada bulan Ramadan. Maknanya rukun Islam ini alhamdulillah saya sudah laksanakan ya Rasulullah. Maka kata Rasulullah, man mata ala hadha, siapa yang meninggal dunia dalam keadaan seperti ini, maknanya ia sudah melengkapkan rukun Islam ini tadi, maka ia akan bersama-sama nanti pada hari kiamat dikumpulkan oleh Allah dengan siapa? Para nabi-nabi dan juga para as-siddiqin. Itu orang-orang yang siddiq. Orang-orang yang siddiq ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, salah satu maksudnya adalah mereka yang sepanjang hidup dia tidak pernah mempersoal, tidak pernah mempertikai apa sahaja syarat, apa sahaja perintah Allah yang Allah seru melalui Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah. Karena ada di antara manusia ini, dia mempertikai. Awat, kenapa? Apa sebabnya? Jadi ini ada dikategorikan orang yang siddiq. Contoh Abu Bakar. Kenapa beliau pada saat itu digelar oleh Rasulullah dengan as-siddiq? Karena sedikit pun hati dia, iman dia tidak meragui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun secara rasional dan akal ianya sangat-sangat bertentangan, maknanya tidak dapat diterima oleh logik dan akal perkara itu. Tapi iman Abu Bakar mempercayai perkara tersebut. Maknanya akal dia di bawah kontrol imannya, bukan iman di bawah kontrol akal. Ini perlu menjadi perhatian kita. Sebab itu ketika kita beribadah kepada Allah, jangan rujuk akal kita. Yang kita rujuk apa tuan-tuan? Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah. Sebab itu penting tak nak memahami tafsir Al-Quran dan juga hadis Rasulullah, bukan penting lagi, tetapi ianya sesuatu yang dapat menyelamatkan dunia dan akhirat kita. Tidak akan mungkin sesat, kata Rasulullah. Lan tadillu abada in tamassaktum bihima. Kalamullah, Al-Quran Al-Karim, was sunnati. Yaitu berpegang kepada Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah. Tidak akan mungkin engkau sesat selama-lamanya, kata Rasulullah. Jadi ketika disampaikan kepada Abu Bakar, adakah engkau wahai Abu Bakar nak mempercayai sahabatmu tadi mengatakan di khalayak orang ramai bahawa malam tadi, satu malam ia diperjalankan oleh Allah daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke langit, turun ke bumi pada saat itu juga. Kamu percaya ke? Maka apa jawaban daripada Abu Bakar As-Siddiq? Lau qala dzalika an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau yang bercakap tu, kalau yang menyampaikan berita tu adalah Nabi Muhammad, lebih daripada itu aku beriman dan percaya, kata Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini maksud iman yang siddiq, tuan-tuan.
Jadi pada saat Allah memerintahkan, Rasulullah memerintahkan, laksanakan perintah Allah, pergi ke majlis ilmu, infakkan sebahagian hartamu, banyakkan berzikir kepada Allah, jangan membantah. Sam'an wa ta'atan. Sahabat dulu apa yang mereka lakukan ketika diperintah oleh Rasulullah? Kami dengar dan taat ya Rasulullah. Kalau memang itu daripada Al-Quran dan sunnah Rasulullah, jangan dikaji kenapa. Apa hikmahnya? Apa fadilatnya? Benar, terdapat kelebihan dan fadilat serta hikmah di sebalik ibadah, perintah Allah dan juga larangan Allah. Tetapi perlu kita faham bahawa perintah Allah, larangan Allah bukan karena hikmah tu ya tuan-tuan. Tapi perintah Allah, larangan Allah itu kita lakukan mutlak karena taat kepada Allah. Tahu ataupun tak tahu kita hikmah dan fadilatnya, wajib kita laksanakan kalau perintah itu bentuknya wajib di sisi Allah. Allah katakan bahawa inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat ini dapat mencegah dirimu daripada perbuatan keji dan munkar. Ini salah satu hikmahnya. Ini salah satu fadilatnya. Tapi kita laksanakan salat itu bukan karena nak jauhkan keji dan munkar. Keji dan munkar yang dapat dijauhi oleh orang yang salat itu adalah pertolongan daripada Allah. Tapi salat yang kita laksanakan itu untuk apa dan untuk siapa kita persembahkan tuan-tuan? Untuk Allah. Inilah maksudnya ikhlas. Ini yang Allah katakan dalam firman-Nya, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah uji manusia ini melalui hidup dan mati untuk apa? Untuk menilai. Bukan menilai di sini Allah tak tahu, tapi Allah nak tengok siapa yang paling bagus amalannya. Kalimat ahsan wa amala, sebahagian ulama tafsir seperti Al-Fudail bin Iyad mengatakan akhlasuhu wa aswabuhu. Allah nak uji siapa yang paling ikhlas beribadah kepada Allah dan siapa yang paling benar mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh, satu, ya, dia ikhlas tapi mungkin dalam masa yang sama dia tidak mengikut apa yang disuruh oleh Rasulullah. Contohnya, seperti bertasbih, bertakbir dan bertahmid selepas solat. Berapa kali? 33 kali. Jadi mungkin bisikan syahwat hati dan akal dia, kenapa harus 33 kali? Kenapa tidak 50 kali? Kenapa tidak 100 kali? Dalam hal ini tuan-tuan, fahami. Anda bertasbih selepas solat, walaupun 1000 kali, ini tidak masalah. Tapi yang menjadi masalah Anda mempertikai, kita mempertikai bahawa 33 kali ini kurang baik. Yang baik itu adalah lebih daripada 33 kali. Padahal angka nombor 33 itu ada makna dan mafhumnya di dalam syarak. Allah yang maha mengetahuinya. Sama seperti jumlah rakaat solat 2, 3 dan 4. Apakah kita nak bertanya kenapa zuhur 4, kenapa subuh 2? Jadi dalam bab angka ketika kita beribadah, apakah itu yang fardu ataupun sunnah, hati-hati. Tuan-tuan dan puan-puan selepas solat bertasbih kepada Allah lebih daripada 33 tidak masalah. Tapi jangan sekali-kali Anda mengatakan bahawa 50 lebih baik daripada 33 kali. Ini yang salah. Sebab kita menganggap diri kita lebih baik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nampak tuan-tuan? Sunnah, memang sunnah. Tapi secara tak langsung kita membangkang, kita menganggap bahawa diri kita lebih baik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Merusak akidah tak tuan-tuan? Merusak akidah. Karena beriman kepada Rasulullah, terutamanya kepada Rasulullah, ini rukun iman. Apa makna iman ini yang perlu kita fahami? Ini yang tuan-tuan dan puan-puan belajar selama hari ini, ilmu tauhid dan akidah. Iman yang kita
zahirkan, yang kita buktikan melalui hati, ucapan dan perbuatan. Cukup saya katakan kepada kita semua, betulkah saya ini beriman kepada Allah ataupun tidak, kepada rukun iman? Maka rujuk yang pertama dulu dalam surah Al-Mu'minun. Ada lebih kurang 10 tanda dan sifat orang-orang beriman yang Allah sebut di situ. Apakah itu saja? Tidak. Banyak lagi dalam ayat-ayat yang lain. Tapi surah Al-Mu'minun pun kita tak faham mana satu nih sifat-sifat orang yang beriman. Qad aflahal mu'minun. Orang yang beriman itu salah satu sifat dan ciri-cirinya adalah khusyuk di dalam solat. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kata Rasulullah kepada lelaki tadi, siapa maknanya kalau dia mati dalam keadaan seperti ini, melengkapkan tadi rukun Islam tadi, maka pada hari kiamat kelak dia nanti akan bersama Nabi tegakkan merapatkan jarinya, sama betul-betul nanti berdampingan dengan siapa? Para nabi-nabi dan juga orang-orang yang as-siddiqun, dan termasuk juga kepada orang-orang yang mati syahid. Malam ya'uqqa walidayhi. Tapi kata Rasulullah, dengan syarat, meskipun kamu mengakui 2 kalimat syahadat, meskipun engkau menunaikan salat dengan khusyuk, menunaikan zakat dengan ikhlas, menunaikan puasa dengan benar, melaksanakan haji, tapi dalam masa yang sama kamu mati dalam keadaan pernah derhaka kepada ibu dan ayahmu dan belum bertobat daripada dosa tersebut, ini tak jadi engkau akan bersama duduk dengan orang-orang yang as-siddiqin dan juga asy-syuhada. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan lagi wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah yang dimaksud dengan berbuat baik kepada ibu dan juga ayah kita. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.